My people, this is what I always said. Na this kind of thing na I talk for my video the other day, wey a lot of people come dey curse their generation, which I just watch right now. I said, let me do this video again. You see, this life, a lot of people, they no dey like to help you, especially when you never grow. But when you don grow, you go see say they go come around. They wan come dey do say everywhere dey okay. I watch two of our ladies just now, wey dem dey complain say for their TikTok say dem no dey give dem gift, say na the people wey don grow already na people go dey give gift, which is very, very bad. And I don first do this video for my YouTube channel long time ago. E get one place when I go, they come tell me say, "Ah, Mama Didi, go visit this person o. Ah, e dey help person grow his channel, e go help you grow your channel." I come say truth, I come reach there. When I reach there, my people, people wey never give gift before, people wey never even, I know a lot of YouTubers there. And so they come dey super chat this guy. My people, if una see money, no be this one wey I dey talk so. So, now these two girls, wetin make me do this video? Because I don first do this video before. To let una know say, at least people wey don grow, if you don still grow for this social media, try to share people heart wey never grow so that dem go grow too. But we know say we get a lot of ungrateful people, but keep on doing the little one you can do and leave the rest for God. That is what I, Mama Didi Canada, believe. You understand? So I saw this video just now when these two ladies dey cry from Nigeria. They are not crying, they are just saying it the way I, Mama Didi, dey talk am to una so. They dey let us know say if dem even dey live video, dem no dey even dey see dem wey dem dey watch. If dem even watch now, now dem don run comot, my correct people. E say, and secondly, the worst be say gift dem no dey give dem. Dem go go dey give the gift to another person, which is very, very bad, my correct, correct people. Make we try to dey do this thing well, because one day you wey dey think say you don big, you can go down one day. I don see person wey be big person, if he's a very rich man, but today na ordinary ground na e dey. Sometimes in this life, make we try to dey put people for our shoe. Make we no just dey look our chest, our chest all the time. It's very, very bad to see say our own fellow human being, we cannot help ourselves. Instead of us to give that money to those person wey e just dey grow dey come, no, we go carry the money, we go go use am dey do say we too get for outside. It's very, very bad. That's why it's very good as a human being to make your house dey okay before you go dey feed outsiders. When your house dey hungry and you go dey feed outsiders, it's very, very bad, my correct people. So try to fix your house first before you go fix outsiders. My people, this thing, e really pain my heart. That's why I do this video the other day when a lot of people come dey attack their heads, no be me, my correct people. Wey dem come dey even dey swear for their generation to come. You understand? So now, another person don cry come out to say the same thing, say dem no dey help their self. Dem dey always dey help people wey don grow already, my correct people, which is very, very bad. You see, a lot of our people, when dem go see say dem need to help you, dem no go help you, and dem go go dey help person wey don get already. It's very, very bad. Make we try to dey put ourselves for people shoe. Make we try to dey help people around us. Make we no dey think say we don grow today, tomorrow we no go fit go down or something no fit go down. So my people, abeg, make una try to dey help each other. It's very, very important, my correct people, because we no know where we wan meet. We no know whether our own children go come marry each other. When e be say we don fight ourselves for social media and a lot of people come, e get as e be, my correct people. Make we try to dey always put people for our shoe. Make we no dey take advantage of people. Always try to be nice to people. It's very important. And if you know say you be content creator and you have people that you can grow up, of course, you can do it on your platform. Bring it out, say people go follow this person, or people go subscribe to their channel, go and do this, and wish the person will appreciate you. Of course, as I said before, say we have a lot of ungrateful people which they will never come to say a big thanks to you. Of course, we know, but we no go say because of that one, we will stop helping each other. So let's try to see how we can grow ourselves and see how we can make a difference. You understand? So guys, and if you know you're watching this video and you know say you dey do those kind of thing, you dey go dey support person wey don big already, you no dey support small one, it's very, very bad. This is the time for you to support the little one. And secondly, this one go to the little one. The little one wey dey grow dey come. No go dey support who don grow already. And that person wey you go support wey don grow already will never come to come and support you. So what you gonna do? Support small one like you so that both of you can support yourself. If maybe say e come get to that extent wey be say una no get support, so both of you can support yourself. It's just like then when I was on YouTube channel, when I dey YouTube channel, like my YouTube channel, when I dey build up my YouTube channel, like you subscribe to me, I subscribe to you, subscribe to me. That's how we met ourselves, and we are still in good terms today. So, but Facebook is not like that, and a lot of people think that when you do saga, na that one you go fit take make am. When e be say you do saga and everywhere dey okay, you go make am like that. No, some way saga not really good, and they said good name is better than riches. When you have bad name, it's very, very bad. You understand? No think say as you come out with saga, na that one na go better pass. You understand? So make we try to dey help each other. Make we not just dey think only our own. Say we don better today, tomorrow we no fit come down. No, darling, you can come down many times. Trust me. Yes, you can come down many times, especially when you are not, your mind is not clean, especially when you are not faithful. Yeah, and God go see and go say, no, this person not deserve this thing, which you don't want to be in that condition. So let's try to always help ourselves. Junior one, if maybe say the senior one no wan help you, help the small one like you. Maybe like how to help the small one like you. Maybe give that your small one gift too. That your small one will still give you gifts too. You understand? Which a lot of people, when I, Mama Didi, don meet, when I go super chat with all my heart, they will feel that a lot of them go just come because of that super chat na they take come, which I go super chat them, and they will expect me all the time, all the time, which I never get, and which I didn't even say because say I want make you give me, na make me dey give you, understand? Which a lot of people dey do am like say you give me, I give you, but sometimes person wey give you today, you no know whether the other one go get tomorrow to give you. So if you no still get give you, still take am like that, which a lot of our people, they no dey do am like that. Their own be say you give me, give me, or you give me, I give you. Like me, I don't do give me, I give you. If you have it, give me. If you don't have it, it's okay. And if I have it, I give you. If I don't have it, I will not give to you, my correct people. So, my people, make we try to dey help each other, make we no dey think only our own. Make we dey try to put people for our shoe, because we no know where we wan meet tomorrow. Because sometimes if you come treat me bad and I come see you tomorrow, maybe I fit be your doctor, or I fit, maybe my children, your pikin fit come marry or whatever. That kind strong relationship no go come dey there again. So what are we gonna do? Let's try to be nice to each other, which I know say a lot of people, they be bad head. Even though say from today, tomorrow, you go talk reach tomorrow, they no dey hear. Iya ni onyi, iya degbe heme for life, titi lai lai. So my people, make we try to be nice to each other. Make we try to dey share each other. Make we try, even though say you no still share the person, still say, ah, na this one be our YouTube channel, this one our Facebook channel. Abeg go, just put the link on top of your page there. E will go more long way for the person, okay? So guys, Let's try to be our brother's keeper. God bless you all. And if you know you've not subscribed to my YouTube channel, and follow me on my page, Mama Didi Canada TV Show. God bless you all. I will see you guys on my next video. Remain blessed and learn how to be good. Learn how to be a good person. Don't be an evil person. Don't have that heart of evil against people. Learn how to be good, because anything that you sow, you will reap it. If you have a heart of evil, you will reap it at last. If you had a heart of good, God will bless you and you will reap it too. So any kind of heart that you have, you will surely reap it at the end of the time. So God bless you all. I will see you guys on my YouTube channel. God bless you all. See you guys. Bye. Love you all. Ciao.